Oh, jadi kalau apo bisa dah tu yo? Paketean batang-batang sado. Ai lah, mano ka bisa tu. Buliah batang kaladi ko bisa dah paketean ko. Bisa lah. Iko kadang ado dulu tu, kadang batang rumah. Itulah, onde. Baa kalau batang diketek nak? Misalnyo kalau di batang gadang dalam rumah urang, bisa ajo dah tu. Bisa lah. Iko lah karajo awak. Batang macam bisa ajo dah tu. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Bonsai ko, yo butuh dirawat, ndak bisa ditinggaan. Sia lah kambali tu tajua maha isuak. Ado konsumen nak, eh. Tak saketek bali bonsai. Perawatannyo payah. Ko nan paliang rancak ko nan ketek ko. Wah, ko ketek rancak ko. Rancak tu buah. Sai. Beringin dulu siko. Ko. Wah, rawat sitik. Rasian batang sik. Kalua kilek. Ha, tu dapek rumah sik kan. Rumah mewah. Jua agak 300, 500 kan lah. Gagah ni sayo. Sio rawat. Mantap. Semprot sitik. Piak di ma? Piak. Ada di. Piak. Ada? Ambiak se semprot bonsai ko, Piak. Semprot? Yo, semprot se nyo segar yo. Piak tajua maha se, Piak. Iko. Ah, mah. Ah, itu. Itu. Mana ada? Eh, iko aku ti masuak ko, Piak. Oh. Maha bali ko. Maha dah? Eh. Bara bali biaso di urang? Paliang murah jua 150, 300 ado. Cek caliak bantuak yo. 300 ko? 300 juta lah ni. Wih, bisa bali Civic tu dah. Civic ah? Civic, eh, Civic. Civic Wonder. Eh, janganlah Civic, Civic Turbo lah. Civic Turbo dapek balabiah lah pitinyo, manga Civic Turbo. Indak baturbo lai dapek jo. Oh. Yo rajin lah yo. Rawat lah, bantu lah rawat, Piak. Kan lain dah. Tibo konsumen ko, tingga manjua lah barasiah ko kan. Digosok sek, dibarasiah-barasiah rumpuiknyo ko. Yo, buliah oto baru lah awak lah. Sakijang-kakijang se baonyok-onyok ka pasar tu. Bali oto, cek, bali rumah, cek. Tanang lo, Piak, kalau tajua sado, tabawek rumah, tabali oto. Bali Civic Turbo baru tu, cek. Iyo. Jan Civic Wonder lah, Piak mintak. Tu lah ado urang nanyo-nanyo alun. Kini alun ado, lah nyo beko ado tibo tu urang-urang hobi ko. Hobi bonsai kan beda-beda, urang piti tu. Tolong lah. Lah bara buah ko? Lah banyak lah. Ketek baru ko. Ah, ini ketek tu dah maha. Wah, ko paliang maha ko ketek ko. Wah. Mungkin ketek je mungkin maha. Eh, saroknyo masih banyak tu dah. Eh, itulah, memang itu modelnyo tu seni situ. Tu lah mandi dah ko. Ayo ko kata-kata ni mandi dah. Eh, pi ka dalam lah dulu lah, kata-kata pi siko mah. Yalah. Untuang lah ado ko, lah barasian ko lah. Ide. Barasian. Pa. Ha. Pi kama ko? Agak nah. Ndak ado doh, sudah mandi, ndak ado pi kama-kama doh. Apo, Pak? Aduh, apo, Pa, eh? Urang kini banyak main-main. Nyo batangnyo ko gadang, Pa. Inyo babungo. Kek batang beringin ko, ha. Oh, bonsai. Ndak tahu, ndak tahu. Bonsai tu mah namo, yo, bonsai. Bonsai tu. Ah, manga tu? Balilah itu, Pa, awak atak di ateh meja. Tu ado. Kan rancak. Eh, untuak pajangan ajo, atak di ateh meja, kan rancak tu. Itu. Ha. Maha mah, Dek. Bonsai tu. Cubo Pa tanyo dulu, kok ado kenalan Pa yang tahu, yang jua, apo namonyo? Bonsai, bungo bonsai. Yo, yang jua bonsai tu, cubo Pa tanyo, kok ado kawan Pa yang jua tu. Kan rancak dek Pa tu masuak di dalam rumah tu mah. Iyo. Atak di ateh meja tu tu. Nah, yang ado. Udah yang mungko rejim tu salah cocok apo gini ya. Maha, maha. Eh, Pa lai kenal jo urang kan? Adik saya tanyo lo banyak. Cubolah dulu, tanyo dulu, dedek dulu, beko, beko pala go, beko barari apo ni kan. Ma nanyo tu, Pa lah tanyo kan kawan apa tu. Adik lah, bialah, beko apa tanyo. Tanyo dek Pa yo, kok maha mintak se ago-ago je nyo, arago awak-awak. Yo, harus ado yo, Pa yo. Adik, adik, adik. Lah, pi lah Pa cari lai. Pi lah Pa tanyo deh. Di. Iko urang marawat bonsai ko ndak salah-salah aja. Ilang biji. Eh, Bah. Ah, apo kaba? Sadang manga, Ra? Ko ah, marawat bonsai, eh. Bah. Oh. Bah. Batang baringin ko yo, Ra? Yo. Sa ado paketian yo? Sa lah, manga batang baringin. Batang karambia sa ketian. Kecil batang baringin. Tak tahu nyo si awak. Di ma dah ko? Oh, di sabalah dah. Sabalah tingga? Yo. Baru tingga? Yo, baru sabulan ko baru. Ubi tu? Apo dah? Baringin. Ini ubi batang baringin. Indak, apo, urang rumah ado nanyo tang. Eh, caliak lah kalau ado apo. Kalau ado paham. Ah, namo dah? Bonsai. Bonsai. Ah, yo, bonsai, yo. Lamo rawatnyo ko. Batahun ko mah, ndak gampang ko. Oh, caro mampaketiannyo tu lah. Eh, baa lah ko tunjuak, mungkin diketek tunjuak lah. Iko lah ilmu sorang-sorang, ndak amuah diketek, diketek ko. Itu rasio, rasio perusahaan. Baa ka bali lo, lah banyak tanyo, nampak lah ko ni, minat bali. Rencana iyo dah. Bali ndak murah ko dah. Bara dah? Hargo tu dah. Dah lah serius, lah ado piti tu. Dah saketek bali. Batang lah yang buruak pado iko 250 lah. Ko kaliko ko. Ko 300 ko, ko tigo satangah, ko 400. 400 ah, yo tanyo lah 400 ah, yo. 400 ah tu dah. 400 ribu dah salah pulo. 400 ribu tu dah. 400 juta lah. Weh, maha mah dah. Iko se 20 tahun ko marawat ni ko. Ma ado nan murah bonsai ko. Kalau ndak piti, jan tanyo bonsai. Tak cenah yo kalau maaf. Tanyo ajo, eh. Abang ah, kamari. Tanyo dulu dah. Oh, jadi kalau apo bisa dah tu yo? Paketian batang-batang sado. Ai lah, ma ndak bisa lah. Buliah batang kaladi ko bisa dah paketian ko? Bisa lah. Iko kadang ado dulu tu, kadang batang rumah. Itu lah, onde. Baa ado kalau batang diketek nak? Misalnyo kalau di batang gadang dalam rumah urang, bisa ajo dah tu. Bisa lah. Eh, iko lah karajo awak. Batang macam bisa ajo dah tu. Batang macam bisa. Jadi hargonyo memang maha dah. Eh, kalau ndak piti, jan lah. Iko urang piti, hobi-hobi ko. Ndak bisa, urang biaso. Titi-titi 10 ribu, mah talok iko. 400 juta deh. Bali pot je lah, bara kan. Ah, lo dari hargo rumah lah dah. Maha lah, eh. Itu letak di meja rumah kan. Yo, bara tak kalian je rumah. Ko hargo rumah bara. Ah, itu dah. Naiak lah hargo rumah. Wak tanyo lah dulu ka urang rumah lah dah, yo, yang nanyo tu. Kalau nanyo, ah, kamari. Susah lah nanyo. Sampai aponyo, yo. Yo dah. Eh, dah. Ko ka kamari lah. Banyak. Bali ndak. Tanyo banyak. Tang bacang tu sudah baketek. Segar stek. Dah. Naiak. Eh, biak. Ah, biak. Siapo tadi tu? Eh, urang nanyo apo? Nanyo bonsai. Ha tu, tutuik macang lagi, tarang lepek. Iyo, nyo ado macang, ah, mintak ketek nyo dah batanyo lo. Bisa, bisa lah, ndak bisa lah. Boleh bisa dah tu. Yo. Sangko piak kok apo? Ah. Ado nan ka cair. Itu tanang lah, Piak. Baru, elok-elok tu lah, ku Piak udah balian tu baru bisa. Kan elok-elok je Piak ka udah mah. Jangan melawan lah, Piak. Yuan lah, kecek udah balian tu baru. Iyolah. Bara buah tu Piak tu baru. Rumah balian suak rumah daripada istana. Ah, tu bilo ka diketekan? Apo? Aponyo tu, yo tu. Lai, lai. Lai lah, banyak tanyo tadi. Ah. Rambia ka diketekannyo, ceknyo, bacang, ah, kaladi juo ka diketekannyo. Ah, udah, kok ragu, kok ndak piti, kok tanyo aja. Yo, iyo, salalu siapo tahu yo nyo itik dah, eh. Yo, kan ndak tahu, eh. Kalau awak iyo, iyo, labiah dari awak tanyo, daripado tanyo. Nyo nak bali, awak lah arok aja. Udahlah, tabayang lah balian oto Piak nyo lah tibo tadi kan. Iyo. Untuang ni tibo nyo, iko lah, sekian hargo. Ah, 400, iko 400 ado kecek tu. 400 juta? Iyo, 400 juta, 400 ribu, baa ka bali tu. Yeh, iyo. Tu baru, aku nyo kena tigo ka diambiak. Ko lah bara tahun ko? Tu patuah lah, Piak, udah. Ko lah 20 tahun, ko 15 tahun, ko 10 tahun. Bayo marawat bonsai, Piak. Samo jo marawat bini. Ado batahun-tahun, yo. Ah, cubo bonsai ko lai nak malawan, bini palawan. Ah. Tu Aduh, Piak malawan. Itu patuah lah, Piak, nak ado udah siap Piak palawan. Jadi bilo tu, bilo kiro-kiro dah, buek motor baru dah? Tunggu, tunggu lah, di pasien tu nak isa tu kan. Pak tunggu siapo tu tibo kan, sia namo tadi? Lupo lah dah, udah nanyo sia namo. Ndak banamo nak. Ai, namo ndak takana. Dah lah, pokoknyo oto baru, Piak tarang ka oto baru je dah, ya. Dah tu nyo nanyo tu cuah-cuah dah. Bialah tanang lah, Piak. Barasiah rumah lu. Di, di. Rajinlah karajo. Adi. Ni balian tu di Piak, cik. Ah, oto balian. Nanti bini harus balian, cik. Ma. Oh, Ma. Apa, sayang? Nah, marilah, Ma. Ah, tu. Apa? Lah dapek bonsai tu? Eh, iko, Ma. Tu ganas, Ma. Atu, Pak. Bonsainyo? Iyo, ganas sudah tu. Batang karambia se sagadang iko, bisa sagadang iko je ketek. Eh, ganas tu, Pak. Iyo. Iyo tu, Pak. Ado mah batang, batang mangga, mangga, paua, saketek. Ah, surahlah, apo ketekan batang durian wak di lakang ko, ah. Itulah, mah. Ado kami impok-impok se nyo, ndak batang karambia ko, ha. Tapi hargo bonsai ko maha, mah. Lalu ado apo? 400 juta yo. Ndak bisa diago tu, Pak. Indak. Tapi Pak kenal jo urang tu. Lai, kenal. Maha 400 juta, itulah, polo tu, lah saketek itu nyo. Keteknyo. Paling bali. Mungkin kalau itu kalau bali mahal, bali dari rumah. Nah, surah se lah nyo ketekan batang. Batang? Batang karambia, ndak batang durian di sabalah rumah awak ko, ah. Oh iyo, iyo. Cak itu lah nak. Iyo. Surah se nyo paketekan nak. Ah, iyo. Ambiaklah aku nanti, apo tanyo. Nah, cubo batanyoan. Ade, ade, ade. Lah. Lah. Apo tanyo, Lek? Ade, ade, ade. Dah. Yup, dah. Ba, Di. Oi. Surang nyiram dah. Iyo. Ba jadi dak? Ko, dulu-dulu urang ko. Balilah bonsai ko ciek alai. Tu dah. Alai. Kalau bonsai iko yo ndak talok mambali dah, maha bana dah. Maha, maha. Ndak cukuik pitih ado dah. Indak maha ko doh, urang lah diago urang bali tu. Yo ndak cukuik pitih ado dah. Tu baa caro lai. Oh, itu banyak dah. Ah. Mintak tolong awak ko dah. Bah. Ado di rumah tu dah. Ado batang. Batang, ah. Muko rumah tu. Tu? Itu dipaketek mah dah, tamimbik nah kami lewat nah, rumah tu. Dipaketek batang a, dipaketek ni ko? Batang bacang dah. Batang bacang sudah dipaketek dulu. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih.